Xabelesh, que Xihuatoja Wolesh, Tulacalesh, el Tushaktana Wilikonesh, Walkila. En Inkaba Lilia Jau, Behlai, Tanintalin la Quintestun, Utialectasitesh Lebash Hok, Wabash Letsikvalpa, Ichiluforoy, Administración Pública. Hueyanon Tunegel Bish Okusuk Tale, Tial Sábados, que Kvetik Letsikvalova. Invitarte kuya bilma ko ato siya yo club utsawo utukulo utiale meyahama en hachnip olal tu me pues tan ajos que susutukil pues awilikonesh ala kintikonesh y chile transmisión kubetik upek balwoye beitu no hestiwaliko weyane walkila tanula kintikon pues ula kehelas mako en utialutsik baltiko tuyo la en administración pública bash lejela Lejela en el tukul utiale tulakale macho walkilatan ubetiko meya ichil instituciones ichil molayilo baletan utakbesikop le maya watanu yiliko bishelu utakbesikobe yetel beishan pues umultsik valpajal bishelu muk antal le maya tano ichile kuchilo kela no en yantu el unayil tu ushekak uchuk ichil maushanta hueleca kuchuke el tushka natskesh akatesh wa utelabetkesh trámites wa basho betushe kabeyak tunats atantalish ichmayatan leti unohnayil letzik valbekla en beishan kinkasiktesh tulaka le bash wataka a walikesh bashka tukultikesh tuyo la lekila wataka betikeshan kachiobe kubaita la tsiptikesh ichil comentarios wa ichil mensaje Weye no netanek shokikesh en utial tunshan takbesik atukulesh y chiletzik baloba. Beituno, pues es igualico, vela 20 de enero, utzikbalil administración pública. Bashi wabishi en gelubeitalek betike utial yanak administración pública ichmayat an utial mayaka. Beituno jesukile kubechahat zikbalo ichil mesas de trabajo. O alquila yanchahtun cap el mesa tush tulak le macho tak bajo puesto igualto le bajo kinchachi y tiktesha en beituno o alquila en con escasik tunshan con atantik le bash en hach unok bali le tsikbala bash hok ti le tsikbalobo bash beicha hu yalikopton le macho o kobulak intono o alquila beituno le nayilo kinkak asik Kayanak administración pública ichmayatan vale u yashuk el kachi bashka abet yetel bishubei talkbeti kayanak kuchultun wakabeyak kuchuk tile bashk naitiko bashka betek betik bishelu beitale en yantunek uyik utsik vale klak alo belay utial mesa 1 ya no tsikval tikton Ramón Chan, Yetel Josefina González, Letio Yanutzikuatikoton, Bashhok Tuntile Mesa 1, Tuyo la Leyash Kat Chikela. Dios botik, Lilia, Dios botik. Wakate Ramón Kiwak Mash Chikwanahon, de Mesa. Koneshkasik tun, Bake Koneshkasik en Miñetel Tech Ramón, o Coleke Uyik Josefina. Ay, lo malo, Dios botik. Malo, kimak o uchika cham payal tentenes tiale tsikbabehla, yetel beishan ya bachbalo tsikbata tile muchtambal de mesa tush meyana hono, helas balo, helas tukulo, hok tile kinhelo, eshkialik yasmin. Un nohnai, vale, un nohnai helu beital wakat, helu beita shane vayan uyanta kishan helas kuchi loma chentoni, un mul meyan kabet ubetali. Ichile baso texibata te tono, ya chile kabet uyantal el sensibilización. Sensibilización, upexilta, ya lo pexilta ya lo yubal tile kuchilo meya, tile esque administración pública, tiu meya halach, guamolay, lo ya lo nat pahal mayat ano leilitiano ya leilitiano ichile kaho leilisha bin tile kuchilo atik anta atik bishubeta le meya ko wapash meya hilo kubet ko le ola le atu yantalo tukulo eje makalmak kuchile he makalmak molay le kabet uyantal que juntul katurwa ostul wa upe kuchil
tialu kamal maako kutaniko maya le no na y lo le tio yantalo pel kuchil tusku kamal maso kutaniko maya malo biltunu pa takaya nak maso tun kutaniko maya beishan uyantal humpel que alle observatorio humpel nuk besahil tus kuyantal tus kamal tulaka le baso olile kuntal beora sutu kilo tus kuyanta política tus ku pexiltaje gelas me yakat betalo pues kuka anakshan ben kuchil tus kunaxa le baso tanu yalal baso ukatu bet le makoba ukawatik observatorio utialo shakaltal utialo yubal utialo yilale baso ukatu bet le makobo tanu kashiko ka yeya ko he makalmak bonil utano ¿Kawi kines? Malo. Es que alictune, yetel beishan ka nakshanu muchka bil ichilto mayaom tan meya ichilemola yilobo ka beyak tsaik upach ka beyak tsaik upach le baso tanu ya lo te ka beyak shanu chimpol tal kuyala le matu beital u batel tal wa beital u chimpol tal kumpel pahtal le wa matu kahol le kaho le ola le tom yantunu pahtal iltiano tile kuchi lobo tan meya tile kuchi lo halache pues kosh pexil tiksham le pahtal lo tile maya ka hotik maya ka ucha shakan beyak batel tal ka betak uchim pol tal shan le pasta li lobo chile helas bashop shan tu yala ala te kuchi lobo le tie lo uyantar humpel que ale paisaje lingüístico heshka ka beyak ubinu yilal helas no tile helas kuchi lo halach yo humpiti helo beita lo binu ukaniko maya ale masho ma ukaniko yetele masho utaniko maya mo chaiko sakil utaniko te kuchi lobo yankino beken kahagut amake gukahli ichmaya vale kusut kuba ichkaslam tumen kuyala le tiashan que respeta je chimpol tigna masho matanik vale base tune masho utaniko español matushan chankaniko maya tanasima de titu shan kabetu yantalu ketil chimpol al ichiltom pero be shan kabetu yantal shan utu kulile mola y lobo utialo stupikuicho utiashan no chimpol taltum kahalobek et kahalok et maya lobe mi boliwa tiwala tulaka Josefina vayan chanulaba kututen Bello talahwala ma tapatat mishwali wali na chem pati tikpatiktesh masho takpahobo te chan mesau takpahamayusa tele kumeya mola y culturas populares Quintana Roo Felipe le tiene kumeya tishka kalkupul tishka kalkupulut kaha kumeya ibey Ramón Chahuikesh, Martín Medina, Kumeya Fiscalía, Socorro Loesa, Letie Kumeya Teatro, Candy May, Letie Valladolid Ucaja, Kumeya Universidad Pedagógica, Bechantaktaja Gabriela Ye, Letie Fiscalía, Kumeya Yete Marcos Pech, Letie Kumeya Academia de Lenguas de Ayuntamiento. Yo te tengo Josefina González. Mi bola. Hachidios botik ti Ramón yetel Josefina tu yola al tu tsikbaltaton bash hoktile de tsikbaltubeto shan le tiobo hachatus en malople propuestas kueliko kunupul shan shalike mahachnach kumam tile bash tsikbalpatigulak mesa so vale utiale que la conesh uyiktum bash kunut tsikbalton Ismael Pu mashane wayambash ken kun champus uti Ismaele pues que lu uyanta shantumen Hilda Segovia uti altune pues ubeita la wogel tikesh uyabil tile bash hok behla tile tsikbalova Ismael uyikech chispas mi huene Ismaela en sases tu mañana ahora pues la internet toma tu yantik mac en Hilda ubeita la muchikwatikton kumpit tile bash hok tile mesa 2
Déjele Lilia, ya te shanwaya nula más tile grupo u kat sigbato pe Bien. chaneo pe itale tia el isma o mi wale tiu Ah, kat sole es que mi ojete sí pero güey hijo tanto te banda tu shanimosha corriente entonces no fallar yo le ico pero Isma adelante Isma. Bueno, che, tone tie grupo tushano bashik sigbata. Bueno, ukana ni de que cabetic subbasic le maya tanto cuchilo ejo. Yete shane tone en bish yancha más manchit que pues me hago de que canan y capacitar que va cabetic participar que helas balo usted acabe yakshan u pues iskamba o sea iskamba y metcula helas balo. Yete shane utukulile de que ejecutale human que en el más igual tanobo cabe que metic me yaho te acabe cuilale de que más igual o ve tiano tu cuchil administración pública maquimenónico shakbe yo ya shamash manchite ya helas programas ti helas cuchilo me atabe ubeitik ikchaku te aquí 15 o te aquí tsa u umuk esa mutubo mi wa kuin kinsa que nat bietela pero utuklile de que tone ubeitik asik helam uchme yaho uti akabea kiksa kumuk obehlai ete shan utukulle kika un pachampait antitiklak lo uti akabea ikmetikwa bash ichle uina lile uman kinal mas igual kapo chelelo me voy a llamar hasta Kuchukbeski. Dios botik Isma pe shanjo que pues cabet usasita tone maya one tulakle macho kumeyajo tijum elo molai halacho be mahukatu yale yan balu yiliete política y tu me yakine be yuyila lo kameyati molaile yan balu yiliete política entonces cabet ton shamaya one hatsik le kape balobo yan shan derecho uyan talupe cosa que preferencia titular calcarnalo vale tiale me yahoba kabet mul tukultike kabet mul me ya uyantaton humpel tukul hosik tanil ula shamba alabe kanan uyantalumpel alfabetización tiale macho maya me yahob ichil umolai halacho tu clique alfabetización mayolal cansa tio balo cosa que con canal tunahil shock más sesión al balo ya no gilietel maya miatzil maya catio lo mucan con sal identidad tume ya macho como ya ti dependencias públicas sobre vale matume maucato beto wabashi tume yankine sahko tume yankine pues kutuklikobe wakin liskin ka utialimbético abaxe pues mashkum kun anken utialimbético entonces le lo cabe tumucan kun sal ichkaslane el sentido de identidad el fortalecimiento de la identidad la que lo canan shan ubetal fue propuesta ubeta shan nohoch directorio titular macho ya no tile dependencia sobo que ile entusia no cosa que tenetian en tile dependencia abesten imbetik wabashe pues kin mulme ya le macho como ya cosa ejemplo universidad pedagógica o poder judicial de la federación poder judicial estatal INAIP CODEI entonces cabet ilictusia no cabe ya ekbetik el mulme ya yetel shan hoku propuesta ele kabeta el no hoch agenda no hoch agenda yola al balo kubeta yola al mayaka basta no betik sede culta basta no betik comisión de derechos humanos basta no betik inde maya kala mucho tiempo agenda ka tabak uyogel shan mayaka anja propuesta y cabeta no campaña la millan balu y tele ámbito de comunicación no campaña sac pues
Mintu falleru internet tukat en Hilda. Bey. Basta es que kushanon yetel shanka ilak basta no betal ya mako mama yo be leili kutako bueno kawi tiene kawi kenesh mama Soki, sokasut. Dios boti asa think il katum vine corriente uy de banda entonces le dije upe campaña que vea que uyila tushane le me ya están ubita lo yetel shan que sutik baba y promotores son ichilek molai lo cosa que tiene que me ya tu molai inaib kai sutiba junto promotora tin maya miatil ichilin molai ka vea shanik mukan kunsik min le dije lo lilia mi wayan bashan tate grupo matek alo Beymin leti uyabil utiale yash kachihela besh sokawi keshoachia en tukulob hatus tukulob hoklahi vale en keknupiktun yetele u kapel kachi be ora en bishhelu kahal ekbetik lekelo tulak le vas a kuchachi tikobo kumpel agenda tushkanupuk tulak le meyahobo kumpel en directorio tushekak ile haitulon wa haitule masho ya no ichile administración pública en bishele usuk besale uyuchulet an wa uyubalet an ichile kuchilo kela tulakale no tukulo kela utalton le ulam ekachi be ora bishelu yuchule bash kabeka uchuk bash yete helinkaha desde behlai utiale kek beikuns le huhum it ba alobo yanu bisikontun utial le nohnayi lobo utiale que la conexión itun tu katen bash que no tsigbal ton Ramon yetel Josefina tu yo la lejela bash ta tu tukulo tu yo la bishelu kahle utiale chukik le nayilo. Bueno, texigbatatun te ichiltono, bishelu kahal yashile ichilom, yashile ichile molayil, ichile kuchil, ichile nagishok, ichile tush yanom, watank me ya beora, tiku kahal, yashile ichildom, ichilom, wayan ulak mas tut amaya yeteleti, wayan mishma gut anigmaya tienen ejemplo ti untu tu chashok yetel tom te sesidio, tu no, kuchil, si eso, como mishmagut anigmaye teletie, tu kalut a megen postit, yeten shot ano ichmaya te tu kuchilo, saludos, vocabulario, bello le más yo yet me yakobe la yano yiliko, que es un bet ansan samal. Que al de tu men bello, pues que no ya lo bet an le yo, pues ti ya ni kuyubik, y te uchan pues ya le practicar bello. Pero shane wa ichilom ya no tu más ko taligmaya ana con ichmaya ya ahora shane le más yo ve kuya liko ma ori su la que tu me malo bintani pues te la ma te lo que tig magwa malo tawa ma te lo tam te lo yuba te lo nat pahot nat tik bae pues atu ya le ubetik le te baso una ubetik le tano bisikle bas telecomunicación kuyala lo tito tikbatako tu inka chaho tigle bas tu ya la marco de yo le paisaje lingüístico yo le señalética unasham un bisalte kuchi logo tu mem chembe yo humpiti kubinu ubisale tano kubinu yilal yetel ushok kubinu shoko shan mayat ano. Dios botik Ramón, mayuewa yambash en tu bineta utialuchuk pues Josefina. Beja, tikbati pero tuyala siya, menta observatorio, pero pastak uy ba siyang
bash kabetumen kole candidato so, wale mashu pasta takumen tu candidato so. Beshantan, tikbatate, te capela, pero mitsuyash ala. Dios voti Josefina Bey chita ho masanke aquí en hachato sakle bashok tela vale con eso yitun bashok tile ukap el mesa que il bishunupu le balo que el okucha achitara Ismael de ora kawikom Ismael bueno ishbati Hilda uy que chtukaten Sátale, Ismael. usata Bey utiale caja bash tsikbalta utialu caja le meyahoba Pues min tintani kun simba emocionama en que le yashka tapa no katin la ala ala blete directorio ala blete campaña o yandalope campaña te alu yesal pues tu ya ni macho como ya ho te cuchi lobo de ya árabe señalética es basta cuyak monchio kachkana ne señalética o forma uyilal ya te luyesal le mayat ano entonces árabe pues koshak ala ya tu me elisai hesle tio tu cuchi lumayaje tsokubet ko señalética beshan tu molai inae pian señalética echmaya entonces que tushte ka meya nakti ula molayo tushubeital kosh uchako que escape wa oshpe ka utakobe pues malo shanu jujumpiti o lilele la jujumpiti vale kajaktone le meta sobo a corto mediano y a largo plazo entonces beishan hokutuk lile bashu beitalek bit que kaanak ichile molayo bo uyantal juntul mashkut anikmaya entonces le que lo ala shane pues bishu beitalek oxiba oxigle tukulo pues tian le masho tanu bashlo tile sutu kila tialu nahal tiko buhalachi lo ve pues kanat akshan le en colectivo ka biso propuestas tu membora usutu kilo bisa propuestas le la kanan titulaklo tiolal mu cosa que mu politizarta le pues le meyaha pero le lohach pebach sasile kanane ubisale propuesta utiolal uyilal shan ukananil utsabal juntul mayawo tu sut tangwa interprete ichitulakle mola y lobo más tu puchililop to olal pues le tieje joco ichile ka pregunta hela Dios voti Hilda Bey de Hestoka Wiki Shohachia Basho Hoko Bipkin Hanka Asik, Humpiti le Bashe Tsikbal Pajo, pues Oku Tuchachita Hilda Masam Yakima, Uyabilu Tena Lekana, Uy Atiki Meyatu Ekuchil, Watu Dependencia, Yashe Kunu Pulmak, Tuyola Lupe Color, Watuyola el partido político. Y le queda mi cabetu Uyesal o Ucansal Tune es que Uyanta Techupe cargo público. Yankine matzaje wati signal wanupul yetele partidos políticos lejela ubintunu utzipaltal shan más tuyo la lejelo ulak shan le tebashkuyali como busca yana kumpel en wa upel espacio wa kun hatzma ko beka uyilo beka yana be actualización shan titulaka le macho yano ichil servicios públicos utialuyantico ka Helbish intérpretes, Helbish macho, Holbesikwa representatica, Jalop, Katsabatio formación constante, permanente, Utial Tunshane, pues Mausatalo y Chilebeca Bakubinuk Eshel, Sansamal, en Tulaka Tusho, ¿ma? En Kayana Kumpel Kuchil, Wamash Ilikle parte, Gela. Beishan, Umpel ba Tuchachita Ramon Masanque, que le mi Umpel ba Kupeita Luka Halmakiete. En Bicheles Caja, tu sebanile ya ora y nada más el telexicba, tu cuchilek meya, chente champuna, ma. Chembale machane, upe Bichelek esikeki, le shipalo, pues tu ya la tu tzau mejen posit, mejen notas, utialo yilale, pues es que le tiene cutanik maya, te ta cutanik maya, ma. Lejela tu chachita, shan,
Mingilda wa César tilemesa tus que mashane ya ahora la gente kan kuchuktu pe kuchilo mayo he bishelu ane wa kun ang ichmaya bishwa munu katie wa ich o sea u beikushak pahlu tu kulo ken kuchkoti le kuchil hela vale yang ora wanna anechtech utiala kamo ichmaya baita la tsai kum el letrero ki tu kuchila me baita tsai kum el letrero le hela ka uyese es que le mash kun kuchle helu baita lutani ke ichmaya kumpel chan bishelu yesa le becas mak yanok ichile administración pública hoy el beishan awet me yaho beca uyo hel tope pues te checa tanik le maya o ma masakili ulak shan pues leti le helo yankine su lakil sakil ya basho yan tupach utialu beita lu suku besal uyubal wa ana letano ichil molayilo tu menhach en hype el habobe pues ma uyala lema tu beita la bignoka ke wama tatanik tatan ich español ma des ya basho yan tu pach ka shiktu ne kasuk besikle kelo uyubal yetelut anal tung letano ichil tulakal kuchilo wa uyabil kubeitale kumpel bal shan en achatut en uchachi ital tu menyan kine ma masukan uyala lima ek ilikbay en bay matumewa otsilo ni matumewa bashi chimbale yan ora ile sakilo machen beyutalo uyala yam tu shuta entonces ek antikba utelek muk an kunsek ol tuyo la lektam tuyo la tushektal tuyo la mashon lehela yanu yam tiktune tulakal wa uyabil make maucha sakile ko yale pusite ne tinta tipo chankaje kintanik maya ikubaita liwanti kinwet lako ichmaya tan vale utial kabeya ke beti ke helo kabetu muk andalek ol ek lak intikba utial shan mak ilikba te kuna tu me ahora ile sakilo kutal chane tu men katupultike pus chenta kuna wakucha la pache na mash antikech vale ma utukuli chane kak lak intikba kak antikba kak mul muk an kunsekba tu pach le pues le shimba liltane kasika ma so kuchachita le directorio tu mene le que la machane lo beita takukit besashan ichkaje utel ka uyoketo bewa kubino koshali fiscalía de Tian César el beita luyanta lo tumen César wa kubino derechos humanos Tian juntul Ismael Pukima utel ka ojelta que haitul maya winikop el beita luyanta o ichmaya tile que las kuchilo yanti gobierno watakti organizaciones ma tu chachita en Hilda, el alfabetización wa upel be formación utial tula calma que tuyo lal be leje la misma kunupultun y te lo vas tu chachita Ramón upel sensibilización extialton utial shaneskanik bishelek abet kunsikwak usartikletano y chile kuchilo tu shianono Beishan en que a la legua matubeita luyanta ya maya winiko mayat ano ichil molayo be bueno con escaja y el puntul intérprete le lo hulamp el propuesta shanka yana puntul intérprete ti uya abil le mola y lo yanka cualquilama Beishan en el bastu chachito le señalética so el bal hachatus y le gela el ba shangutasik tupach en yang ora y what's okay beti tener pues intia Wakata beta tiale pues beta tiali ma. Descaka shantak shanupe articulación tuche ichiltula kalom ka bella que ali que lisa tu netso que bet que señale que su abeteshe kubaita lek mansiktesh inclusive ichiltula kalom kubinek malo kunsik wak uskinsik wabeshan uchik ves pajale variantes yan ichile maya ichile regiones. Desmashalu betik aska kanek le mulme yako le articulación no Minhach kabet utial uyabil meya yambashu yil yetel kahalo ma en tu chachito el nos campaña tu katen utial uyesal titula kalmak es que maya kaje laili kushane y laili tak utial intik le kuchi loptanu binu unach kun sati ile tiobo ma beishan en ulak bastu yalo en mashane yanek et me yahobe Tía no tushen kukuchle gente, chembale mayo lo maya. Mashane ichilo ne ubeita les cansik yo me en frases. Ka shiku kaniko un frase semanal ti ka kan kuchutuma que kawati bishabel bishelin wanti que chewa. Kuhumpiti tu ne taken ya abakom tu pach ma.
En Beishan le bastuya la jo beyupe en observatorio, Hok Tilemesa 2, Beijump el colectivo, Wajump el colectiva Tuche, y Chilón Tula Calone, Kashan Tsikbal, Yetel Macho en Canubasco Política Walquilama, Kamok Anta, Yetel Tula Calo, Machen Juntulu Liu, Machen Juntakalili, Kamok Anta, Yetelobe, Wahuk Uchlo, Tushukato Uchle, Mausata, Tiobeti Maya, Kajek, Abet Lejela, Lejela Humpel, Meyaje Lubeita Lubinu Joko, Chanel Lubeita Lubinu Tukultal, Bishelu Yuchul, Tun Lejela, ma. Pues le señalé ticas y paisaje lingüístico, upel agenda, Beishan Lejela Hok y Chile Mesa 2, que alico mi upel va cubeita le casi que de febrero Kutala, pues ku casa, ku imbe saltun, Tulaka le más igual a no viano, Tulaka luyo colcap, machane el espacio, utiale, esti, haitul machon, yanon y chil, jejelas, molayilo, machane, umul betal, tunupe agenda, waupe benchan cartelera, y jejelas me yaquilobe, tushka chico esacletano y chil, Tulaka le molayilo, ubeitale, es Wakawilikeche en Tulakle Macho Tano Chanticono, Hachia Basho Hatsustukulo, Hok Behlai, en Teche Bashka Tukultik, Bisha Tukultik, la caja al tech de Setushia Neche, Kubeita la Tziptico Eston comentarios. Beishan en Kubeita la Chaholtica a Lak Inticones y redes sociales, Utiala Wogel, que es Bishubin, Letzigvalo, que la Yetel Basho Shankutal Kupachma. Tumen Hachia Balo en Sigbalpaji, vale Yanshan Kubinetik. Bueno, pues yetel tun lekela en Kinchan Aliklet Sigbala, yetel Beishan, Utiale Masho, Kustanu Chanticono, Tujakil, Hach Dios Botik y Kilalak Intikonesh, yetel Beishan Kinkasiktesh, Teulak Sábado, Eshukilie, Yanektatun, yetelulak Sigbal, le sábado Kutalo, Yanek Sigbaltik, tuyo lal corpus, tuyo lal Winkilal letano. Telo el beita la mujer que es un masil bashuk atia le corpus o bashu bilal mash beti wa bet bilu betal wa mash kutak paslobi kubeita lik a wokolesha a wilesh mautu bulteshan atsai kesh wa asegerti kesh donshan u redes sociales upek balweye pianom ti Facebook, Instagram, TikTok, YouTube kubeita la kashanti kesh beheshanikoma upek balweye Beishan mautubultesh kubeita la tushkesh mensajes wak abetesh wa atawoheltesh masil tuyo la lemeyahoba kubeita la wokleshe katushkesh correo wa mensajes. Beitun tukaten hachnibola titulakalesh tanalak intikonesh walkila que ilikbatulak kin yetel Beishan Dios botitile macho oko sikbal y chile foro behla. Beitun yetel gela que toxic le transmisiono ilikba tetulak sábado.